Toujours yella. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Wellah ar juste kan, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Yiwet tvidyut kan akka tamecṭuḥt s teqbaylit, wellah ma ẓriɣ amek i s-qqaren, yiwet tiliẓri. Yiwet tiliẓri kan akka tamecṭuḥt, neɣ yiwet tvidyut tamecṭuḥt. Yeɛni yefka-yi-d, bonjour ay atmaten, bonjour akkelli. Ala, mačči moins de 25, contraire. Donc, yefka-yi-d l'idée Mass Maǧid Butmer, s-iniɣ ḥudd aḥunu fell-ak, d l'idée meḥsub, walaɣ-t zgelli en live, s-iniɣ vraiment chapeau, il a bien réfléchi, il a très bien pensé ɣef kra n leḥwayeǧ i ɣ-ittruḥun justement akken akkagi, lameɛna llan yergazen i s-t-ittxemmimen, Maǧid Butmer, s-iniɣ ḥudd aḥunu fell-ak. D lḥaǧa que personne peut-être n'a pas pensé, mais netta ixemmem-as, yelha. Ayɣer yelha? Parce que teẓram nekkni, en tant que Kabyle, on est un peuple opprimé, ama di les médias, ur nesɛi la radio, ur nesɛi la télévision, ulac d acu nesɛa pour l'instant. Bon, nesɛa Radio Tiziri, ad ten-iḥrez Rebbi, nesɛa TV Taqbaylit, ad ten-iḥrez Rebbi, mais mazal meḥsub ur nessaweḍ ara meḥsub i lecɣal-agi akk i d-yenna Maǧid Butmer, lameɛna ilaq ad nessiweḍ, ilaq ad nessiweḍ, amek ara nessiweḍ? Ma yella kul yiwen yettak-d akka tikti-ines, yettak-d meḥsub ayen yettxemmim, ayen yessen, kunwi Iqbayliyen diɣen, takti win yesɛan des idées, ilaq ur tettefrem ara, ilaq ad t-id-tinim. Ayɣer teẓram akk nekkni amek i nleḥḥu, nleḥḥu s ugraw, nleḥḥu s tejmaɛt, nleḥḥu, on est des vrais socialistes, nekkni d imɣiden, on est des vrais prolétaires aussi, nekkni ur nḥemmel ara nečč tidi n yiwen, nettemcawar gar-aneɣ, ttemcawaren akk Iqbayliyen gar-asen, armi d ussan-agi kan, neɣ enfin, melmi kan i tkumaṣi, Iqbayliyen tferq-iten tneslemt-agi, tferq-iten taɛrabt-agi, tferq-iten lakul azzayri, tferq-iten lǧameɛ, ferqen-ten ipartiyen. Donc, adabu amesbaṭli, il a utilisé tous les moyens, même JSK tferq-iten, même JSK tettwalim tferq-iten. Lameɛna, yagi ara d-iniɣ akka, ay atmaten, ilaq ad teẓrem, je m'adresse à tous les jeunes. Alors, tous les jeunes, c'est pas pour les encourager ad ruḥen ḥerraga. Mačči d encourager, ad ten-encourager. Lameɛna, kul yiwen, il est responsable di lefɛayel-is, kul yiwen, ur zmireɣ ad qerɛeɣ nekkini yiwen, ma yebɣa ad iruḥ ar Fransa neɣ ad iruḥ ar l'Espagne, impossible. Ma yedisidi, yedisidi. Aql-aɣ d arraw-nneɣ, ma disidin lḥaǧa, wellah, lukan ad tafgeḍ. Quand il veut quelque chose, si yehder neɣ qqim, akkagi i d-nekker ula d nekkni, aqbayli d aqbayli. Ḥemmlen la liberté, ḥemmlen ciṭuḥ, ttṭuntin iman-nsen, ttriskin iman-nsen, hder neɣ qqim, ma yebɣa ad ixdem lḥaǧa ad tt-ixdem, a gma, akka i k-yenna, ma d afrux ad afgeɣ, ma d tamellalt ad rẓeɣ. Ha-t amek i d aqbayli. Donc, yexdem-iyi-d yiwet tikti, sliɣ-as i Maǧid, Mass Maǧid Butmer, tessnem-t akk Maǧid Butmer, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak, même ad weṣṣiɣ, nekk ad s-iniɣ i Mass Ferḥat Mhenni, neɣ i wigad iqeddcen akk di le MAK, ad sen-iniɣ ma yella wamek ad txedmem ula d kunwi ccɣel-agi. Bon, ad rǧuɣ ad d-tkecmem akk bac ad wen-t-id-iniɣ d acu-t. Ad wen-d-iniɣ d acu-t. Donc, ccɣel-agi, wigi i d-ittawḍen ar l'Espagne, neɣ wigi akk iḥerragiyen-agi, anda yebɣu iruḥ. Ama les Îles Canaries, ama l'Espagne, ama la Libye, ama yeffeɣ ar Tunes, neɣ yeffeɣ ar Lmerruk, yeffeɣ, ur yezmir ara ad yessiweḍ message i yimawlan-is, iyyaw, nekkini, ad wen-d-fkeɣ numéro-inu, a wigad-agi d-ittruḥun ḥerraga, wa sen-iniɣ i twaculin-nsen akk belli numéro-inu d wa, Facebook-inu d wa, Ma yebɣa ad iseqsi ɣef mmi-s, ilaq mmi-s-nni ad yi-d-issiwel. Mi d-yewweḍ ɣer l'Espagne, ad yi-d-issiwel, ad d-yini: "A Dda Ḥmed, nekkini d flan, taddart flan, a yemma neɣ baba d flan." Siwel-asen, in-asen belli aql-i bxir wa ɛla xir, wwḍeɣ-d bxir wa ɛla xir. Nekkini imir imir, je vais transmettre le message, ad ssiwleɣ i la famille-ines, surtout ma yeǧǧa-yi-d numéro de téléphone, neɣ ma ulac imir ad xedmeɣ un live, ad sen-iniɣ: "Ha-t-a flan ben flan, atan ur t-yuɣ wara, atan di l'Espagne, neɣ atan di Tunes, neɣ atan di la Turquie, neɣ atan," neɣ ugad iḥeḍren, wid yemmuten, yečča-ten lebḥer, ad ɣ-d-siwlen, ad d-nefk numéro, ad wen-d-fkeɣ numéro-inu nekkini, win iḥeḍren i win yemmuten yessen-it, ad ɣ-d-issiwel, win nekkni imir imir ad nehḍer, ad nexdem les lives, wa nefk axbir i tmurt taqbaylit, ad s-nini ha-t-an, ha-t-a sawlen-aɣ-id, isawel-aɣ-id flan, ilaq ad yi-d-tefkeḍ isem-ik, ad yi-d-tefkeḍ n wansi-k, ad yi-d-tefkeḍ akkelli, xaṭer akellex-nni neɛya deg-s. Ad yi-d-tiniḍ, voilà, yedda-d yid-i flan, nekkini aql-i selkeɣ, netta ur iselk ara, ssiweḍ-asen i yimawlan-is lexbar, ad nessiweḍ lexbar i yimawlan-nsen. Lameɛna, ddeɛwessu, d kenwi ad tt-yawin ma yella ukellex. Ḍebbret iqerray-nwen. Xaṭer llan wid yettkellixen, llan kra n Leqbayel ḥemmlen taḍsa, taḍsa deg yiɛrar-nsen, mačči deg yiɛrar n wiyaḍ. Ḥemmlen ad ḍsen, mi ẓran ma tettaḍsaḍ ɣef yiwen, ḥaca medden ad ḍsen fell-ak, tôt ou tard. Maǧid Butma, ara s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak, d ṛṛay lɛali. Nekkini ad lansiɣ un appel i le MAK, ad xedmen un numéro vert, neɣ un numéro pour tous les jeunes kabyles ḥerraga i d-iruḥen, wwḍen-d ar l'Espagne, ur sɛin ara les moyens amek ara contactin lwaldin-nsen, wwḍen-d ar dagi, yezmer ad n'importe qui dagi di l'Espagne ad s-d-ifk téléphone, puisque c'est gratuit, ad aɣ-d-ixdem un message, ad d-yini, voilà, Dda Ḥmed, nekkini d flan, taddart flan, ma yella wamek ad tkuntaktiḍ baba, neɣ gma, neɣ yemma, neɣ weltma, ha-t-an numéro-ines, en privé, nekkni ad s-nessiwel en privé, neɣ ma yebɣa ad xedmeɣ un live, ad xedmeɣ un live, wa tpartajim akk, ad s-partajin lɣaci kamel, ad s-inin, voilà, flan, atan yewweḍ-d. Axaṭer ass-agi, aql-aɣ-id deg yiwet n lmeɛmaɛ annect-ilatt. Ara ttmmaten Leqbayel, ur neẓri ara belli mmuten. Ass-agi, atan kksen-d yiwen, mazal-is aksum-is d azegzaw, kksen-t-id i lǧiha-ina Marseille, d aqbayli, ay atmaten, iḥun Ṛebbi, lekwaɣeḍ-is mazal ur bzigen ara mliḥ, ils ont été quand même détectin-ten-id, ssawḍen imir lexbar ar imawlan-is, xaṭer ur nesɛi ara ugad, yerna je suis sûr certain wid wukud i d-iruḥ, ahat llan yiwen neɣ sin deg-sen iselken, meɛna ur yezmir ara, ulac wi ikuntakti. Ilaq ad nesɛu des numéros ay atmaten, nekkini ad wen-d-fkeɣ numéro-inu, Ḥmed Aberkan, win i d-iwwḍen ɣer l'Espagne neɣ ɣer la Turquie neɣ ar winat, ma yella wamek ay d-ixdem un message, neɣ ma yella wamek ay d-ikuntakti di Facebook-inu, Ḥmed Aberkan, neɣ Aberkan Aqbayli, ay d-yeǧǧ un message neɣ azul d aḥmayan, neɣ ma ulac, ad ixdem 00 337 53 35 32 53. Neɣ ad ixdem directement 07 53 35 32 53. Ay d-ixdem qbel un message, ay d-yenna weddi, d-imarki urgent, neɣ ay d-yini SOS, neɣ ay d-yini, bac akken xaṭer aṭas i d-isawalen, bac akken meḥsub ad zwireɣ deg-s, netta d amezwaru, ur ttaǧǧaɣ ara meḥsub d aneggaru. Tagi d yiwet. Tis snat, ad ḍelbeɣ l'administration du MAK, ad ḍelbeɣ i Mass aselway Ferḥat Mhenni, ma yella wamek ad ixdem une cellule de crise avec un numéro de téléphone, n wigi d-yettasen akka, xaṭer ay atmaten, 1000 personnes par semaine i d-yettruḥun, la majorité deg-sen d Iqbayliyen. Alors, imawlan-nsen, ass-agi, d ṣṣeḥ, llan wid iferḥen, as-tini yemma-s, ruḥ a mmi, s lehna-k, ad tefreḥ meḥsub, ad d-tban tafat fell-as. Lameɛna, ad yeqqim, ad teqqim ssmana, snat, mmi-s ur d-iban, ur d-yefki lexbar. Ma ad d-yaweḍ ɣer l'Espagne, yezmer lḥal ṭṭfen-t ar lḥebs, neɣ i Tunes ṭṭfen-t ar lḥebs, yiwen ur yeẓri ara. Mais mi ara ilin lɣaci walan, wid ukud i d-yedda walan belli refden-t ar lḥebs, neɣ yeslek, neɣ yemmut, neɣ acu, ad ɣ-d-ssiwlem, nekkni ad nefk lexbar, ama yelha, ama diri-t, obligé ad nessiweḍ lexbar, akken axir wala ad tḥeyyer, ad tḥeyyer-agi, diɣen takit am ndama. Ad tḥeyyeṛ, ma ad tḥeyyreḍ, quand tu es inquiet, c'est l'inquiétude, dinna i k-d-iffeɣ le stress, l'angoisse, ma tettraǧuḍ les nouvelles n mmi-k i d-trebbaḍ kada wa kada lesnin, ulac lexbar. Donc, ad s-iniɣ akk i Yiqbayliyen diɣen takit yettwassnen, ugad-agi ixeddmen i live, ama d tullas, ama d irgazen, ad kent-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi, iyyaw, iyyaw, xedmet les numéros-nwen, xedmet un numéro spécial pour ça, neɣ ma ulac, atan ad yili d le MAK kan i ɣ-ittselliken nekni, d le MAK i ɣ-ittḥaraben, d le MAK i d ajgu alemmas n tmurt taqbaylit ass-agi, ad ixdem un numéro, win yesɛan, win i d-iwwḍen ḥerraga, win i d-iruḥen ḥerraga, neɣ uqbel ad d-iruḥ, déjà, contactit-aɣ-id belli aql-aken-id ad d-truḥem. Nekni, umbeɛd sina, c'est normal, u mačči d encourage ad ken-encourager ad d-truḥem, lameɛna, ay atmaten, axir ad ẓreɣ truḥeḍ tewwḍeḍ-d bxir, wala ad ayseɣ, wala ad tḥeyreɣ, wala ad iffeɣ leɛqel imawlan-ik, ad ttraǧun, argaz yemmut di lebḥer, nutni ad ttraǧun melmi akka ad d-ikteb tabrat, neɣ melmi akka ad d-ixdem un SMS, neɣ argaz yewweḍ l'Espagne, yewweḍ ɣer Fransa, mazal ur yesɛi ara les moyens bac ilaq ad ixdem la carte, ilaq ad ixdem ayen, ilaq ad, ahat ur d-yufi ara wa t-irefden. Mais un téléphone, tzemreḍ ad s-demandiḍ n'importe qui, dagi di Fransa, acḥal iberdan akka neqqim, ad qqimeɣ nekkini, par exemple, ur sɛiɣ ara la batterie, ur sɛiɣ ara numéro, ur sɛiɣ ara ayen, amek i s-qqaren, la charge, s wacu ara chargeɣ aportable-iw, ad s-iniɣ a wabɛaḍ, est-ce que je peux appeler mon frère, ma femme, neɣ ma famille, comme quoi je suis à telle place, ad k-yini, oui, oui, allez-y, monsieur, ad yi-d-ifk téléphone, y a pas de souci, parce que ẓram akk c'est gratuit, dagi, asiwel akk c'est gratuit. Hata. Donc, wagi d yiwet, tis snat, ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi, wagi ad d-sekneɣ iman-iw nekk axir. Donc, ad d-iniɣ ay Iqbayliyen, ma ulac uɣilif. Donc, ad m-d-iniɣ ay atmaten, ay Iqbayliyen, ma ulac uɣilif, ḥadret ad tettum le 10 octobre, le 10-agi, ilaq ad tilim akk di ttiɛad, ad tilim di Champ de Mars, à partir de 15 heures, ad tili la marche, ɣef kullec, ɣef tmurt taqbaylit, ayagi i iḍerrun yid-neɣ. Kra n win yellan d aqbayli, ama d aḥirakist, ama d amakist, ama d amaziɣ, ilaq ad iruḥ. Xaṭer ayagi iḍerrun akka ay atmaten, ayagi iḍerrun, atan wwin yiwet teqcict tamecṭuḥt, c'est une étudiante, parce que elle est dessinatrice, neɣ elle est chanteuse, wwin-tt ɣer lḥebs kan akka pour rien. Voilà. Donc, ay Iqbayliyen, d ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.